จะเข้าตะเข้านี้เกาอยู่สู่อยู่มีแต่ตัวโซคนเดียวโซคนเดียวเนี่ยอันนี้นะชีวิตพี่บอกนี่เราสีรนาคนเราทุกสีรนาเรียกเกาอยู่สู่อยู่มีแต่เด็กกันถ้าอย่างละก้องสีรนาขอถ้าเด็กกันหาปฐมโซกูรอที่ดัตมาอุรณียกันနောက်ဆုံးဇောကူတော့ဥပပိဇဝရဏိယကအလေဇော၅ချက်အပရာပရိယဝရဏိယကသုံးမင်းခွဲပထမဇောကတော့မျက်မှောက်တင်အကျိုးပေးနိုင်တယ်မျက်မှောက်ဘဝရင်အကျိုးပေးရင်ပြီမပေးရင်သူရဲ့အချိန်ကုန်ဆုံးပြီခေါ်လုံလုံကြီးပြောလင်းစရာမရှိအဟောဒီကဖြစ်ပထမဇောဆိုတဲ့ကံကဒီဘဝကသိလို့ရှိရင်ဒုတိယဘဝပရိဒိဝဖြစ်စီတတ်ဤဒီဘဝပေဒီကုတုဇောအကုတုဇောသည်သတ္တမဇောတိဒုတိယဘဝပရိသေဖြစ်ရင်ဖြစ်မဖြစ်ရင်အချိန်လွန်တဲ့အတွက်ညှော်လင့်ချက်မရှိဟောဒီကံဖြစ်အလေဇော၅ချက်ဒီစဖြစ်တဲ့အချိန်ကစနိဗ္ဗာန်ရောက်တဲ့တိုင်ရောအကျိုးမပေးရခင်ဗျာကာလပါလို့ဟောဒီကံဘယ်တော့မဖြစ်ကောင်းမပြောက်ကောင်းအကျိုးပေးပြီးမှပြောက်ဒါအပရာပိယဝရဏိယကံအလေဇော၅ချက်နော်မှန်ပါတယ်ခင်ဗျာ။ဒါအတ္တန္တရဘောပေါင်းများစွာကမိမိတို့စူပေါင်းပြုလုပ်လာကြတဲ့ကံဟောင်းအလေဆုံး၅ချက်မပြတ်မပြတ်ဖဲနဲ့နွားချီရနောက်ကိုတကောက်ကအစင်လိုက်တော့လီးပြီးဆက်ခဲ့သူမိမိသွားရအမြဲတမ်းပါလို့ဒါကြောင့်သဗ္ဗိတ္တကာမတကာသဗ္ဗိခတိင္ကိုတော့တတ္တတ္တဝါတို့ဒီကာမတကာကံတာလင်းကိုယ်ပိုင်ဥစ္စာရှိကြကုန်၏တဗ္ဗေခတိကုသောတတ္တတ္တဝါတို့ဒီကာမဒါယတာကံတာလင်းအမွေအနှစ်ရှိကြကုန်၏ကာမေတ္တေဝိပ္ပစိတိတတ္တေတ္တဝါတို့ကာမေကုတုကအကုတုကနှစ်ပါးဒီဝိပ္ပစိတိဖြစ်ရဘဝ၌ဝေဖန်၍ပြီးရ၏ကံစီမံရာခံကြဟုတ်ကလားမှန်ပါရဲ့ကံဆိုတာအကြောင်းတရားကံဆိုတဲ့အကြောင်းတရားတွေခံလို့ထိုကံအလျော်စွာဒီဘက်လာအကျိုးကောင်းလေလာဖြစ်ဤဘက်ကောင်းဒါကြောင့်ဒီသော၃မျိုးကိုပိုက်ချပြီးနားလည်အောင်ဝေဖန်ပြီးပြဒါကြောင့်မပြောက်ကောင်းမပြည့်ကောင်းတဲ့အပရာပရိယဝရဏိယကံခေါ်ထားတဲ့အလေဆုံး၅ချက်ဟာမိမိတို့ပြုလုပ်ခြင်းအခါတွေကဘဝပေါင်းများစွာပါလာတော့ကုသိုလ်ကံတွေလည်းလုပ်ခဲ့ရဲ့အကုသိုလ်ကံတွေလည်းလုပ်ခဲ့ရဲ့ကုသိုလ်ကံဆိုတဲ့အလေဆုံး၅ချက်အပရာပရိယဝရဏိယကံတွေလည်းပါလီရဲ့အကုသိုလ်ဆိုတဲ့အလေဆုံး၅ချက်အပရာပိယဝရဏိယကံဒီလဲပါဠိရဲ့နှမျိုးနှစ်စက်ကဲ့တာပါလာတော့ဖြစ်ရကွာထိုကံတရားတွေဟာအာရှိယာကနေပြီးတော့ဝင်ပြီးတော့အကျိုးပေးကြကုသိုလ်ကံကအာရှိတယ်ကုသိုလ်ကံအကျိုးပေးထိုကုသိုလ်ကံမှိမ့်ပြီးသွားရင်အကုသိုလ်အလေဆုံးတွေဟာအကုသိုလ်အကျိုးဝင်ပေးဒါကြောင့်ဖြစ်ရကွာမှာအစအလေဆုံး၃ပါးလုံးညီညီညွတ်ညွတ်ပြည့်ပြည့်စုံလုံလောက်လောက်ကောင်းတယ်လို့ဆိုတာအမှန်တန်ရှားတယ်ကုကောင်းလိုက်ကုမကောင်းလိုက်ကုကောင်းလိုက်ကုမကောင်းလိုက်ဒီလိုပဲသွားကြအဲ့ဒါတခြားဘုကုတုကံဆိုတဲ့အလေဆုံး၅ချက်နဲ့အကုတုကံဆိုတဲ့အလေဆုံး၅ချက်ဖြစ်ရကွာအပြန်အစံအပြည့်စိတ်ခင်းနေကြတဲ့သဘာဝဟုတ်လားမှန်ပါတယ်ဆရာဒါကြောင့်အမှန်တန်ကြောက်ရကောင်းတယ်လို့အဲ့ဒီလိုကြောက်ရကောင်းလို့တချို့လည်းပဲကုသိုလ်ကအဟုန်တက်နေစဉ်အခါမှာတတိတာဝေကရပြီးတော့တို့ကုသိုလ်ကအလေသောတွေကောင်းပြီလို့အထောက်ပံ့ပေးလို့ကုကောင်းစားနေတယ်ချမ်းသာနေတယ်ချမ်းသာတာကောင်းစားတာရင်မှုတဲ့အနေအဖြစ်မိမိလျော့လျော့ပေါ့ပေါ့ဆဆနေခဲ့တော့မတော်တဆအကုသိုလ်ကံဆိုတဲ့အလေသောတွေဝင်လာတို့အကျိုးပေးနေတဲ့ကုသိုလ်ကအကျိုးတရားတွေပြည့်ရကြည့်ဆိုတဲ့အနေအဖြစ်အကုတုကအလေဇောကြီးမဝင်နေအောင်ဆိုပြီးတော့ကုတုကနေထပ်ပြီးတော့အင်တိုက်အားတိုက်ပြုကြစုကြဒါဥပဓမ္မကကံခေါ်နော်မှန်ပါတယ်ဆရာအထောက်ပံ့ပေးတယ်အကူအညီပေးတယ်ခေါ်ငကိုရှင်းစေကုတုကံဒီမှာအားသေးမသွားအောင်မိန်မသွားအောင်အကုတုအလေဇောကြီးဝင်မလာအောင်ဆိုပြီးတော့ကုတုတရားကိုပဲစက်တိုက်ပွားများအားထုတ်အလုပ်လုပ်တော့ဒီကကုတုအချင်းကအားကောင်းပြီးတော့လုံငယ်တော့ဘုရားပေါင်းကစူပေါင်းလာတဲ့အလေဇော၅ချက်စူထားတဲ့အကုတုအလေဇောတွေကမဝင်နိုင်ရှာနော်မှန်ပါတယ်ဆရာဒါဥပဓမ္မကကုတုကံဒါလည်းပဲ
Jinya Nyesi Shiye Lulao Da Tani Yare Aniyaki Chuzha Ra Da Choro Mimi Ousa Siwa Ni Chiang Lu Nanyang Li De La Siri Ni Nene Yit La De Sui Me Luiga Tamyu Piang Ayuusa Tamyu Piang Mama Na De Juang Mama Na De Juang Ni Mok Di Mimi Ya La De Siri Ngu Ve Kan Ajang Yin Diya Jang Dilu Aju Khanza De Sura Lungwa Pei Sha Lu The Chure Paula Fabian P. Kudukan Kanglu Kaune a Juri B. Kudukan a Juzi Dizura Nam Yu, Najuza Lu Chanaral, the Chule Drutin. No? Mama Raja. Kaha Ajangi Diaral. Kambama Kamaba and Benya and Diam Jau. Taya Kamashi, Yanshi Dame Mue, Yashina Donga Raji. Hawala. Mama Raja. Kanga achigan kanga yai leri tumabi nyanga belao be dwa dwa belu yang we alou kai le be nyan ji ji de law che twin da bi le mwe da be de ba bi lu tu ma achigan su de kan ma pa la bu de kan me shi yin nyan chi dai mwe kan me shi de kan nyan me shi da do ri no ma ma le su lo kanga me shi ko kan me shi da ma bi nyan ga ro twin je de alai Azaza ya che to be do Milanga la in a are a lulu. Nyam yalu. A low che twinly, booby do seerly. Nyam yalu, a low che twinly, booby seerly. Kamabalu, a jumbi. Daya Kamashi, Yanshi dai mwe. Hala. Mama is ya. Yawira. Yawai. E. Idamat. Yoka, a king on the Azamat. Daya. Malina biatare, Madumauri. Miriagina Agudu Alezo Naja, Nekudu Alezo Naja, Rumaori, Miriaguama, Lavio, Sikimbo, Miri, Alezo Naja, and Sikina. But Amazon have got the Mazora of Yojamaduro, Chinungabo. Mabjauda Mabieta, Alezo Naja, Hido. There, Alezo Naja, Dom, Pianji, Pizza Buddha, Guronia, Jaran, Luzian Kara. But Amazon Sulex in Akara Chibore, Abrabia, Wurnia, Kankota, Alezo, Kudu, Naja, Kudu, Ganaja, Eddie, Adu, a bear, Yavin, Chidin, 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 Kaja, Kwa, Bachiaba, the gay, a tote, Dudo, Ega, Mahibi, Media, Yaru, Yad, Tisi, Nancy, and Nia, and a physical good, a Guranaji, Jaran, Susi, and Kara, Patamas. A lezon gaje kudu o thau ban ni no ma ma le ja di lo khan na san san ni ya ro tatana the twa la so lo mho hu wo ro na ji lu na bi na so le ja ma ni pyan yi ja ma ni pyan yi ro pyan yi le so ra da lobha sirena ko le agudu sirena de yo a lezon gaje agudu ri bo ma la u la bo la ja ai ri a ka dong ma phit bo de a lezon gaje so de agudu zo ri de di win bi ro a ju pe lo a nao je phit lo nan do ga sin bi ya no ma ma le ja Now the Kabian Biro, Mibia Yaru Yagan as a Bajan, though. Lupian, you become a physical Buddha, Kuromia, the Pantian, Lulu, Kudu, the Kabian dead. Hagala. Mama is that. Hey, look, Taraga, you be Abian, maybe Tisha, Biaro, Ludu Nangale, Naleja, Nalede, and the other Madabo. Kudu come with you up here, and Lora Dora Moa to the Agugu, the Ari Chan, and Lodi, and Haro, Chisia, who say ten of Banjata. Biro, Lagon. Witty a single wimby thing I just yard me at the chamber. You get nande, you get nande. He's a lady a digatal. He's a lady a digatal. Though you be aye, Tabawa, Nandi aye, Tabawa. Though ye naleda, naleda garo. You be as right the Kazibi, you be a Mabian and wet. Nandi as right the Kazibi, you be a Mabian and wet. You look Kaimedes with the volley of Martin. A cool woody as the Nilaga, a car, a dog, he did a Yogian Nandia to the Jilum Hobala. Nandia to the Uber TV to the cunning a bunga, a deshi. Hola, Mama, Yogia to the cunning a bunga, a deshi. The little bee. Bee Laro, the little slim and lobby champion, champion, slim and lobby champion, Pietari, Nali. The Yogan Nande Yogan Nande, Yogan Nandia. You baby, dear Dinarashi. Now, baby, dear Dinarashi. David and Nalunian lady, a sad woman, young, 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 young,
ကလေးကြအောင်မွေးတွေကဒီရုပ်ပဲလို့ထင်ကြကလေးကြအောင်လို့သူတို့ထင်ဒါဝိတဲ့ရုပ်ပြီးရောင်းပြောင်းတာကအမနန်လေးမင်းနဲ့သဘောတူကြအကြအပြအပြအပိုင်းပိုင်းအစအစဆိုတာနားမလဲနော်မှန်ပါတယ်နားလို့တစ်စက်တည်းထင်အခုလိုများစွာပြကိုရောမြောက်ခေါ်ကြတော့ဘူးလေဝုဒ္ဓိအစင်းနဲ့ဝင်ပြီးပင်တဲ့အခါကြတော့ဒီလိုမဟုတ်ပဲဒုထင်သလိုဒုမြင်သလိုမဟုတ်ပါလားအမှန်ကတော့အပြည့်ဟောင်းပြောင်းနေလို့ အဖြစ်နဲ့အပြည့်ဆဲရတာနေတာမြင်လို့ဒုတစ္စတဲ့ထင်အမှန်ဒီလိုမဟုတ်ဘူးအမနာလှေမြန်တော့ပြည့်ခြင်းနဲ့ပြည့်အမနာလှေမြန်တော့ပြည့်ခြင်းနဲ့ပြည့်ဒီသဘောလေးကြီးရအဲ့ဒါသိကြတော့နောင်နာလာမယ်အနိစ္စဒုက္ခအနတ္တလက္ခဏာကြီးသုံးပါးပြတဲ့အခါကျတန်ဖိုးထားဒီဟာထောက်ပံ့ရမယ်ဒါဝိလာဆိုမဟုတ်သေးဘူးဝိတိစင်ကအကျိုးများလို့ကြီး တောင်တင်လက်တင်ခဲ့တယ်ကြားလက်ကြားခဲ့တယ်ဝိတိအစင်ဆိုတာနားလက်နားခဲ့တယ်ဘာကြီးလို့ခက်ခဲတဲ့ပင်ငန်းစားတရားဆိုတဲ့အနေအားကြီးဟောရပြောရအောင်လဲဘယ်ပုဂ္ဂိုလ်ဟောဖို့အမနာပါခဲ့နော်မှန်ပါတယ်ဗျာစာတင်တဲ့နေရာဖြင့်ပါကြပါမတင်မဖြစ်လို့ဒါကြောင့်ဟောတဲ့ပြောတဲ့နေရာတော့အမတန်ပါခဲ့တဲ့ဝိတိအစင်ဆိုတဲ့သဘာဝဒါကြောင့်နားရခဲ့တယ်ကြားခဲ့တယ်နားကြားရအခိုင်နဲ့မှ
တဆက်တည်းမှတ်တယ်ဘဝမြဲတယ်လို့ယူဆတာတာသတ္တရဝါဒတဲ့
Eri tatra wara sure wara garo. Do kankanya ju jujare sure do buddha bada pamali yuri sin liye. Lagan tatra wara sure asunara malujari. No? Mama reza. Ajilu, Ludian goes in a kura mwedi. Meg paja kudu kamuri low do. Maybe do she let do twelali. I believe I'm Najama Jaulu, Davila Bodegu. Iwa de Rushi Nawa. Nadi Luchanda Nachanda Kanga Dudi. Luchanda Nachanda Sisi Kanzamu Dwe. Nayu Lugbari. You know, Diwana Fuwa do a Nara says in Leo. No? Mama is that. Don't know Dewa. Dewa Rumale Nga. Malemanas with a good gong with you will be Malemanas with a gong you can be a ball. The get a ted danja, a good dana than I do that atomas who nga di one, Lujan like him a ball. No? Mama is that. Taja, Oza season, Kundin, Jima, a book with Yan Javla, so Marian. Lujana Babio, Duro, she got dana music day, I'll get. She got dana music, I'll know. She a good gong with a top on it. Diwa labi do kongju chan la di bi di de. Uwe buwa la kudu kongju ju la ato la de luwa. Diwe buwa di luwe mati kuwa no. Mama reza. Era kuwa diwa. Sashi di apie. Pawa miere buwa mapyapu. Dabuwa bi dabuwa seka seka chile umbe lu yongji yusata la satra wara. Habla. Mama reza. Kaya diwa ra buda wa taba mali yuri kuga. Diwa ra ga malunda. Tatadra deiti lu ko. Bawa miere lu suelanda tatadra deiti. Ozira deiti yara bhe yu miuru. Ozira deiti yara. Diwa biru shen. Diwa biru shen. Tleson laundon. Nagwa nagwa bhaam shido. No? Mama reza. Era ozira wara ko. Daya kabaroma. Bebe cha shiafu jilu shen. Tatadra wara ne. Ozira wara. Blu niya le suru shen. Tatadra wara niya. Agala. Mama reza. Daja, the chulewe, diwa diru shen, piyate ke kuro miya tlingbai tare kongin bong tisi liye, huyao niye, diwa biao bari huyao duare. No? Mama reza. Diyongde dina dikana dikowe, dipok gowe, tilo suwe suta. Tatlatra warako. Diwa diru lo shen, bahama mashi mido mili anna nyeng duadru biao duayo, nause bi fiolin ziya mashi, taga ousira wara. Eri wara namyo ma chintho jilo shen gwaadu gwaalariya miyadwa miyan tlatra wara aji. Pajang duro ajaunga niyabien sima pandi julo ni de keizari pmananiya. Nao lalada ajori miyogura miyari, no? Mama reza. Tlatra wara weere. Tain doi boda bada pmali yuri piyan jijazu jijano. Teyan gozen ne kuyao kiye dahi. Mishu lago. Kiya reza. Tajang. Kamisa Kangulagan Kama Flinsa Kanye Jewel on Sada Hidwa Jungi Baguri Chi Imani Dadaba Wutuni E 2 years Lua Wutu Suzuru. Ada Madana Shembiarua Dema Puzema Draji Lukalu Puzova y Shembia. Even Abunya Kamina Ido Yaku Puzia the Kubu Kam. No? Mama Raja. Erija Dango Kwa Luchanda Nachanda Luna Sajuri Manda Bredri Igri Nanle Dege Naminji. Season in New York, shout down. You know, we boy jing it, a duet to a night. You want my talk, you don't know, lot of dance with a boy jing it, a duet to a ma. Gaudu Chanda, not Kanzai, always with a swell and Buya sheep. Shula, you are that Ganganga Jew, you get a Buddha out of Mali Yuri. Any Buddha out of Mali Yu, go at the Yama Goose and a Kuroka Tatra, a song of Malo. Look at Malo Bowser. Eh, but what Danta report? Tatra, a song of Malo Good. Tadi diluri benda lupa, benda mama lupa. Ujur aku tu kau buat juzi kat kanjeng apa, no? Mama reza. Tadi suruh dia lupa. Iku tu ada, aku tu kau buat juzi atau yang kau nak duduk di lah, kau jual china kanjeng apa dah mama. Tadi esnanda aku kata jufu lupa ke deh, apa lah? Mama reza. Lupa dia buat kau yang nak kau sudah buat dalam dia ni ada juzi atau dia lupa ko. Tadi jengi dia wara ya dibuat makubuat, kubuat makubuat suruh. Di ngagong ni di tandra asari ya. Dabu abhi dua seka seka piangluen lara gani. Atiwe si ni po. Nagwa nagwa rile ngagong ni buang mawe. Eru bhoa tantare ane yajan bhoa miere le yusara tadra wara. No? Mama reza. Di warane cha jiro do buddha bala pama yulu le lukizya chomhi.
သတ္တရာညီနေပေါ့နော်မှန်ပါတယ်ဗျာဒါရင်သတ္တရာညီနေတော့အုတ်စီတာပဲကြောင်းညာစုသတ္တရာညီရင်မညာဖူညာမရဘူးဒီယူနှစ်ပါးတပါးပါညီလို့ရှိရင်မညာဖူညာမရနိုင်ဘူးဒါဖြင့်သတ္တရာငါမယုံကြည်တော့ဘူးဆိုတော့ဘယ်ရောက်ဘဝပြတ်တယ်လို့ယုံကြည်ရမယ်ဆိုတော့အဓိပ္ပာယ်ပေါ်လာပြန်မလို့နော်မှန်ပါတယ်ဗျာ ဒါရင်သတ္တရာလည်းမလို့အုတ်စီတာလည်းမလို့လွတ်နိုင်ကြအောင်ရှိကြလားမရှိအောင်ဗျာဒီနှစ်ခုမှလွှဲပြောင်းလဲယူကြမရှိပဲဘူးကနော်မှန်ပါတယ်ဗျာရှိသေးရဲ့လားမရှိအောင်ဗျာဘဝမြဲတယ်ဆိုတော့ဝါရကဘာဝါရခေါ်တယ်သတ္တရာဝါရပါဗျာဟုတ်ပြီဒါတော့မင်းတကွာယုံကြည်ခဲ့တယ်မဟုတ်လားယုံကြည်ပါတယ်ဗျာဟုတ်ပြီကာမတက္ကတာသမာဓိတိညာကံကံရဲ့ကျိုးယုံကြည်တဲ့လူမျိုးဆိုသတ္တရာဝါရ ဒါရင်ဘဝမြဲတယ်လို့ယုံကြည်လာတဲ့သတ္တရာဝါရဖျက်ကူရကဒီဝါရအစွန်ကြီးညှိနေဖြင့်တမက်တကူရဖို့ခဲနေလို့ဆိုတာတော့သတ္တရာစွန့်ဖို့မကောင်းတော့ဘူးကောင်းပါရဲ့ဗျာဒါရင်စွန့်ကြစို့ဘယ်နဲ့လို့ယူပါဘဝမြဲတယ်လို့ငါမယူဘယ်နဲ့လို့ယူပါဘဝမြဲတယ်လို့ငါမယူပါဟုတ်ကြဟုတ်ပြီမယူတော့ဘယ်ဘဝယူမလို့ဘယ်ဘဝယူတော့ဘယ်နဲ့ယူပါဘဝမြဲတယ်လို့မယူရင်ဘယ်နဲ့ယူ ရောတာဟုတ်ကြဟမ်ဘဝမြဲတယ်လို့မယူရင်ဘယ်နဲ့ယူလို့ရောတာဟုတ်ကြဟမ်ဘဝမြဲတာကိုမယုံကြည်လို့ရှိရင်နှစ်ဘဝပြတ်တာယုံကြည်ရမှာပေါ့မှန်ပါတယ်ဗျာတို့ဖြစ်နေဦးလားရှင်းနေပါတယ်ဗျာဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့လားငါမေးတဲ့ရောယူလိုက်ဒီတော့နဲ့ဟာဟုတ်ပါတယ်ဗျာဘဝမြဲတာဒီသတ္တရာဒိဋ္ဌိဖြစ်နေပြီဒီယူတဲ့လားနေလို့ရှိရင်ငါတမက်တကူရလို့ရဖို့ခက်လာကြီးရဲ့သတ
ဟမ်ဘောပြတ်တာပြောင်းပါဦးဗျာဒါရရှိတယ်မှန်ပါတယ်ဗျာဘောမြဲတာမယုံကြည်ဘောပြတ်တာယုံကြည်မှာပေါ့မှန်ပါတယ်ဗျာဘောပြတ်တာယုံကြည်တာတော့ဒီဘောသေပြီးတောင်းသေဆုံးလောင်တော့ဘာမှမဖြစ်တော့ဘူးပြတ်ကြရောလေတို့ယူကြတော့အုပ်စေတာဒိဋ္ဌိဖြစ်သွားဘူးလားဖြစ်သွားပါတယ်ဗျာအုပ်စေတာဒိဋ္ဌိအစွန်းနဲ့ညှိနေကြတော့တမက်တူရောက်အောင်ခဲဘူးလားခဲပါတယ်ဗျာဒါရဒီဒီဝါရနှစ်ခုကตัตตระเดฏฐิอุสิระเดฏฐิดิวดออยู่นับบาลอะริอยู่นับบาก็ลွတ်ออกช่องช้าไปตัวอูนับเพดลุเบอสวนมันญีเสียอตัตตระอสวนแล้วมันญีเสียอูอุสิระอสวนแล้วมันญีเสียอูโลตมารีเดกองทาจะดิตัตตระวาระเนี่ยอุสิระวาระญัสวาปะโกไรฉะปะตัวละวาระนับบาขอเอ้อตะเม็ดตะโกหลูจินโลตาธารณะเนี่ยตุ่ยเลยจုံเนี่ยคา ဗရာတရားထက်သန်သန်နဲ့တရားဓုတရားညာလူချင်းတို့ကျင့်ကြံပွားများအားထုတ်တယ်ဆိုတာတော့တော်တော်လေးများကြပါဒါကြီးတဲ့စဉ်းလက်စဉ်းစားကြည့်ဒီခန်းလေးကနည်းနည်းခက်လက်ခက်တယ်နည်းနည်းတယ်တို့ဓမ္မတဘုလူချင်းတို့ကြိုးစားတာဟုတ်ပါပြီတို့တော့နေတဲ့လမ်းစဉ်ကတတရာအစွန်လွတ်ခဲ့လာဟဲ့ဥစ္စေတာအစွန်လွတ်ခဲ့လာရဲ့ဆိုတဲ့အနေအားစဉ်းစားမှုတော့အတော်ပါရှာ เนาะมามาเลยจ้ะย่าได้ปู่กูเนี่ยแหละอปิตินาหอบ่าวดิโลแม่กูต้าสิดิเสดัดเดอ่หน่อเสียดิ้วดออันเดรยี้ดิรอเผยเมช้าเมดาดิตบติญชินลินปีมาเตียอ้าทุ่งสิเมซื่ออนุกก็รอตลอดช้าตะเผยตาซวยบ่าวยุ่งจีบ่าวใจบ่าวซูดูเว้อไจ้ลีดิช่อบิรอหอเปียวปยาตะดิโลเปยนาเว้ ရတာမရတာသူတို့တောင်းမယ်ငါဟောရပြီးရောဆိုတဲ့အနေအထားတွေသူတို့လုပ်ပြီးတော့လုပ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကဘာနဲ့ဖြစ်နေတော့နေပြီးချပေးတယ်ဒီလမ်းကကြိုးစားသူတို့လုပ်ဒီလိုအားထုတ်ဒီလိုလုပ်လို့ခိုင်းတော့လုပ်တာပဲလုပ်တာတော့ဟုတ်ပါပြီလုပ်တဲ့ရမလားဆိုတော့စဉ်းစားကြည့်လားဟိုကံကံရဲ့အကျိုးယုံကြည်တယ်ဆိုပြီးတော့သန္တရာစလာတဲ့ငါကောင်လေးကခဏကြောင်နောက်လက်ဒီငါကောင်လေးပွားအောင်မနေပါမရောမချင်း ဘေဘွားတို့ကဘာတွေငါလှုပ်လာလို့ဘယ်လိုဖြစ်လာတယ်ဒီယုံကြည်မှုကြီးကသတ္တရာဝါရကြီးကကိုတန်းလန်းကဖြစ်နေเนาะမှန်ပါတယ်ဗျာဒါလည်းယုံကြည်တာလည်းမပြောနဲ့ရသော်ဗျာကိုတော်မြတ်ကိုယ်တိုင်ကဟောရာဒေသနာခေါ်ထားတဲ့သုတ်တံဗိဒ္ဓကမှာဟောထားတာကဘာတွေလို့ထိုးတူသက်တည်တာကဇဏိကအစကြီးပြားကြီးပြထားဘေဘွားတို့ကဘေဒါယကာက ဘေဖရာလက်တတော်ဘေကုလူကောင်းမှုတွေပြုခဲ့လို့အခုဘဝလာပြီးတော့ဘေတတိကြီးလာဖြစ်တယ်ဟုတ်လားဟုတ်ပါရဲ့အဲ
ဒါဘဝနဲ့ပြကြတာဘုလားမှန်ပါတယ်ဗျာဟောဟိုဘဝတုန်းကဒီတိရကျလို့အလုပ်တွေပေးလာလို့ဒီလိုကုသိုလ်တွေပေးလာဒီဘဝလာပြီးတော့တစ်သေးပြန်ဖြစ်တယ်ဒီလိုအကျိုးတွေခံစားရတယ်ဆိုတော့ပုဂ္ဂိုလ်ကပုဂ္ဂိုလ်အနေအပြင်ဘဝတွေဆက်နေဘူးလားဆက်နေပါတယ်ဗျာအဲ့ဒါမြတ်စွာဘုရားကိုရောမြတ်တောင်းခေါ်သေးတာလေရှိတာဘောလို့ဒါလိုယုံကြည်တယ်နော်မှန်ပါတယ်ဗျာဒါပေမဲ့မြတ်စွာဘုရားကို
Devanaga. Oh, are a Devana call. Bria Devanale call. Bria and a horror mood at Devanade. Dani, oh, are a Devanazura. I yadu and the Abbey and Horda Devanade. No, Mamma is that. Bocha says that Burma and the Abbey and Horda Hoba mood. Lumia nale se donga. Lumia nale luzi a junga. I yadu and the Abbey. Don't call it and the Abbey and Horda Devanade. Mocha Devana Suma Dayaja. No, Mamma is that. Daya Abirima Devanaja, Mocha Devana, a sit. Daya Abirima Devanane Kaibi Hole, a Kajaro. Bogu Drawai Shaya Villa. Yawja. Oh, what a Napudi Bari Lulu Diva laughed at the season last. Yawja. Kamada Garago Nati, we back at the Wirigol. Look at the map for Dandi. Kamada Guduka, Aguduka, Nabau, Karagosa. You that looked at the Pogu Dili Nati machine. No, Mamma Reza. We back at that, sir. To Guduka, Aguduka, a young diarion, Kipola, a new diar. We go Kanzada, the Pogu, the Wadili Nati machine. No, Mamma Reza. Look at the map, what done it. Look at the map, Pogu, the Rama Pet, said that the Yosu Nasu Kana Asubi Dalian, but poor Dandy Pijagong. A pity, my dear, and I get a yes of your mocha day hole. Benny Hall, get that to the middle. Gudugan, Agudugan, Gudugani looked at the book with Ramaji, Agudugani looked at the book with Ramaji. I have whoever and a few be done a good look like the Sivira. Monsieur, I be daddy. I we by God that we record. To Gudugan, Agudugan, a young daddy, Simon Pandida. Pibolado, a judiary, Kanzande. Bogu drama shoes, Mapu Hubega Dana, Kudu Gamu, the low lagging of Divevon, Lavido, the Jose de Kanzani and Lujana, the other, she's the last. Monsieur, there are you. There's Ajido. Look at the map, what does it look at? Bogu drama pet, let the same yet machine. But a matter of the bawa, you know? Mamma is that. Look at the map, Bogu drama pet. Let the door, but a matter of the bawa, Aki. Yodian Nandia Kanangaru di Dalian Po Dandi. The Kubi, the Ku, the Kubi, the Ku. Seka, Seka, Pipoi, Laja Gongi. No? Mamma is that. The Mari Gontano, the Jalis Tinsaji. Era Parmada did an accord of good Dulan. Dabima did an accord of Mocha. Did an Bima Jabba, no? Mamma is that. Mocha should have to ever need him about direct diet. Agla. Mamma is that. Look down, Devana, I got a horror, Devana. I got those again, and in it, I got a low noon, a hortara. The need, Bria, Devana. Bria, and a hortara, Devana. Hagala. Mamma is that. Look down, Devana, horungaro. Bewaga, Bebugua, Bari, Lulu. Mavia, let it do a jar of Belu, a jury, Kanzan, dear, eh? Hola. Hola. Eh, and a Bria, and a horror. Never the grown up for it, Devana, Bria. Luduga, Luduga, nominated a whole bit fun. Hold my way, pay up from your father. Tayo Kanga, you give me the juice out of your head. A believer, Mala, no one, Luchan, Nachan, Napier, of juice out your head. You look good, can to the Ajongiari, Pandima, no one, a Judiari, former, the Judiari, do chance of a Kanzame. We Yashi, that a Judiari, and Lumedo, a day of abuse, Simon Pandila, the Kanjong, the other people are a Judiari, do Kanzan, the other ball. Hola. Mamma is that a boat and lina did a good dog, a good dog, and look at the book. Will she there? Good dog, a good dog, a young dear, a people like a Judia, Kanzan, a book would read the one. Let's see there, Dromola. Mamma is that. That a mocha book would at that breed. No? Mamma is that. That a mocha, Tizan, I got a bit of my own call. Mocha, Sasa, Taye, Afin, Hosa, Ma, Hova's rock. Payaguru Naga, Kamada, Karago, Nati, Wuba, Gada, Wurigo, so that a map would dandy. Kudugan, Agudugan, Naku, you that they looked at their book with the Rawala machine.
to Guduga, Aguduga, a young dear and people, a junior, let Kanzare Bugu the Ramashi. Here, never, that is your ella. Don't you are as that? That nigger for Uda Bugu, you were no? Mamma is that. He had a diluve, Didia would lead up one yellow, Jona, Kana, Arna, da, Paramati, Jabia, Dada, Nale, Bugula, Dada, Adas, you are near Nama, Shilong is with Bugunia. ชาเปียวหลุตอเรเตียวกว่าเนาะมามาแล้วจ้ะยกตะลงแล้วไม่ดีนานตะลงแล้วไม่ดีเด็กกาสุดาเซนแล้วหลุไม่แม้หลุจ้าเรอันดาบุดุสินนี่จ้าเรซ้อซ้อหาฮ้อถ่าเดปาลีตัวไม่ยุ่นกามตะการะก็นาทีวิบากตะจะวีระก็ตุฏฐะธรรมปวดันติตัวไม่ยุ่นยุ่นเช่นยุ่นเนาะอเนตัวไม่ปีเนาะมามาแล้วจ้ะอเนเป้ไม่ปีไม่ยอมมาปีเปียวสุดาเรอ่ะหอกล่ะมามาแล้วจ้ะ ကုသိုလ်ကအကုသိုလ်ကနပါလောက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တော်မရှိဘူးလေလို့ကွာဖခင်တော်လောက်တဲ့တဲ့နာဟောတာဒီကုသိုလ်ကအကုသိုလ်ကအကျိုးတရားတွေခံစားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တော်မရှိဘူးလေလို့ဖခင်လက်ထက်ကကြည့်ပါလားကွာတို့ဘယ်လိုမှတော့မြတ်စွာဘုရားကိုယ်တော်များလက်ထက်ကဘာတွေလူလာတို့ဘုရားလက်ထက်ကဘယ်သတိကြီးလာဖြစ်ဒါတွေဘယ်ထားအောင်မှာဒါကမ္မတက္ကရာသမာဓိကြီးယုံကြည်နေတဲ့တို့ဘုရားဘာသာဗမာလူမျို
any water drain, say them, Massage and Matan Shimen, Nego Nega, Abemba, Anonde, Kami, a Yogi, Ye Council Bido, and they are a little out of the medical Yamala. Yana, Matano, Bichada, Bogula Data, and in a durable Nazi and Chabia. W. Horado, Fabia Guran and Horror, a Divina, I say, no, Mamma, Daja, Yasa, Guromia, Kuno Guran, look down, go, Kumbo Gura. Tadra Dedi Dildo, a you, Tadra Dedi, Ozira Dedi Dildo, a you Naba, Mata Mata. Ada Kilimitan, New York, Kama, Luka, Liga, New York, Dildo, a Yubian Naba, a you Naba, a Yubian Naba. No? Mama Reza. Ileva do, Malamaga, Mizima, Batiba. A Jim Yatin Dali, Kamia, Lazo, a Tuala, the Mujin Dildo, go. If you are to get large and count of Mudas at the Camo, Dilulara, Diludwa. Eri, a Unabaya, a Udian Nabaya, Dilivama, Pepe Guma, Makaya, Bene, Missima, Badivida, Quarter, a Lay Lanteria, a Pavyagro, that you are a Mugar, Daya Mania Punaya, Payasi, Pibor, no? Mama, he knew it, said that to the middle. Raviagro, that Chagre, Lanzi, a Missima, Badivida, Langa, Lagia. Dama the metro yabio, mefu neba yaga yaga made Eri a you nabaya, a you dian nabaya, deliver who were me like give it tea like. Pay some of Malupene. Jusa Atu Balole, Napiata and Lansing, and then Congo Dwajan Lajan Mobi and do it. The metro yabu. My kids dying good, no? Mama Raja. Bejama, Bejama. Taga Nadra Wara and Osira Wara. Get a dolu with a mania bunya lunyalo. A deal was over in a other Jews and in the Mienya to work to Naletri. Baby, baby. Badra, I son look at la. No. Mama Raja. Badra, water as well, stay term, I share, lad, me. Oh, see that water, I don't go down a lot of my beauty, but she there, why not? Mama Raja. I do. Can't I do you, you get as well? You are the so long goes around my own. ဟုတ်ကဲ့မယုံပါဘူးဗျာဒါဥစီတာဝါရနဂုံမရှိဘူးသားနော်မှန်ပါတယ်ဗျာသဒ္ဒရာအဆုံးကကြီးလို့တို့ဗုဒ္ဓဘာသာဗမာပြင်မဲ့ထွက်နေတဲ့လူတွေတော့ဥစီတာဝါရပေဆုံးလောင်တုံးဆိုတဲ့နောက်ညှိုလင်းရံမရှိဆိုတဲ့အယူဝါဒတော့အခုမှတော်တော်ခေစားလာဟုတ်ကဲ့မှန်ပါတယ်ယုတ်အနုပတိလောမာလူဘာလို့ဘောကွာဒီဝါရတွေလာတော့အဲ့ဒါတွေဒေချာကြည့်စမ်းလို့ရှိရင်အဲ့ဒါဥစီတာဝါရကြီးခေါ်မပြောလင့်
ကျူးတာအားထုတ်ပြီးလို့နောက်ဘဝဘာမှရှိဘဲနဲ့ဘာပြောလို့ရရှိမှာတော့ဒါအကျိုးလည်းမရှိဘူးအကြောင်းလည်းမရှိဘူးဒီဘဝသိပြီးရင်ဒါနောက်ဘာမှမဖြစ်ဘူးပြောက်ပြီးရောပြက်ပြီးရောဘဝပြက်ပြီးရောဒါဥစ္စာဝါရနော်မှန်ပါတယ်ဆရာအဲ့ဒီဥစ္စာဝါရလည်းပဲရှေးကာတုန်းကတို့ဗမာပြည်မှာမပေါ်လာပါဘူးတတ်တရာပဲရှိအခုနောက်ပိုင်းရောက်တဲ့အခါကျဥစ္စာဝါရတော်တော်ကြီးတိုးတက်တော်တော်များလာ အဲ့ဒါအယူရချို့ချို့တိမ်းပါလို့အမှားမှအရန်ရန်ဖြစ်အမှန်ကဥစ္စေတာဝါရစာလို့ရှင်သတ္တရာဝါရကသက်တာကွန်အတော်ရပြီရအောင်လောက်ရပါတယ်ကံကံရေကျိုးယုံကြည်တယ်ဆိုတော့ကာမတက္ကရာသမာဓိဉာဏ်ရကြလို့တော်ပြီဥစ္စေတာဝါရပူဆူအဲ့ဒါအယူနှစ်ပါးကိုအဲ့ဒီအယူနှစ်ပါးလည်းပဲဘယ်ဘက်ကမှမနာအောင်မသက်
Maso, Manio, a leja did a missima believed a lana boire, eh? No, Mamma is that. And I shall double it and now you there. Do it. Benele, Boamira, Macamusuviana, Mayusuviana, Boabiata, you want me? Boabiata, Majusula, Boamira, you want me? Diniku, Vesidabe, Abiana. And in the cool and low, you are bare, you never bother me at all. Sisasia, no? Mamma is that. Biyoma ayudian na bare ada kilometer di yoga kama dukan liga di yoga pari do mata e pamalu mata ada kilometer di yoga sura ada ko kilometer ga pemanna nyimban leiset da ko adu yoga shin na ko mimi ko pemman nwan ne si bo aje no mama re ja du phya ko lo mya te ya pe dara mimi ko mimi Listen, you money and the agent, money on Loki, Jimma, the Aya, and both good. Now, if you are good, my good, no? Mama, I say. Damani, I'm a lansing and machine good. Go, you money, they said, and the agent, a bema, and one can be a change and one year out of the alone. A jing gumbo that I yoke the alcohol. No? Mama, I say. Matano, be Jaya, that do me a horrible. That's why you are good on that child or a lansing. Ada gilimata niyoga kogo pima nwane on piulewe cheno achiendi ayogdeya. No? Mama reza. Tayandu upaya lete towa shende taong jeni da beja jia. Kaya kataparo nadikataparo jena ji. Paalo do durula duru se gune. Payane yale maduwevu. Maduwevu ro duru go duru se ademya wiro. Ahoma wiro juuza mwanya ato. Ngaro gili da neisen ira. Gili da neisen. Gili da gongkane ya hana pia mawe. Kilida gongkang apun ya lupa, kilida gongkang diru lupa. Kilida le jelasan amyewu ni dah segudu dah kena jiwa kaya mana. Tuha coba dekha coba kilida ria amyewu ni tetunun jini sisi mi wun ni leh. Peroma yang bebya mamisi ujiro. Di kilida ri kancau dua, gongkang dua diru lupa tu pun ya lupa. Yesi ne, yirai sembilo nihu niga, no? Mama reza. Yirai sembilo yesi ne nihu niga. Yesino Emadan Chan E Lavi Suma Eda Lunga Lara Kongo Debido. Meet them there. No? Mama Raja. Era Nanya, Nanya, a so a single can I dare Kaja Chowdu Bowla? Wow, Raja. Iba Malu Ere, Meekin at the Chambo. Mimi Iza Dablana Amavi, Shide Kilita, Deariha. Mina do the Kaja, Nanya, Nanya, Kinu Chow can't water with Chow can't walk through your Nagin Rukin. Be them there, no? Mama is that. Ye say like, A no like, B don't like, B don't look bula than ye there since say like. You know that, Lele, look. And I give you that kind of look than me. Pemaula. Pemaula. Tavila is a model, ye lemma say Namu, B lemma look down Dijan. Saguma gully de Benelo. Saguma gully de Jaro. Saguda Ganazi Akama Nasura, the Kachaboga. I'm an ambient and a gilly that in Mona was over. Don't come there, say cut. No? Mama is that. Don't come there, so don't come here, don't come here, Bianna, come here. Don't come there, say that she didn't say machine, but no. Mama is that. And I give you that, come on, and give you that big daddy, eh? Say cut down the zani, Jared. I'll give you that, come on, give you that big daddy, more than you do it. No? Mama is that. Tada, you don't mean don't come, say cut to the pins at the back again. Now, rather, pull on board again, course. No? Mama is that. เป็นสัตว์ตะบะขอถ่าได้งาบาดอยีจูมิลุต้งกุนเสกะสุเรอะเจนนี่อะเจนจังปัวเมียอาทุอะลุลุดูรูเปียวดูรูกิริตาริคันจอกเดตะเม็ดตะกูยောက်เกลาสุรเปรอมเปียวปีวีจอมเนาะเปลีวาตวาอูเนาะมามาเลยจ้ะดาวิเดดิปกูเมียชินตองก็รออะล้องเลียอะเสดิบีเกปยาบงเลเมเลโพยาวิรออาโดเตียกงกายานาพิมะปกูอะล้องเนลุตูรอกาวเนมะดุยเตลุญาสวาเปียกูรอมเนมะดุยเตลุอะมามายานพิ อะไรเจียนอยู่ในเวชมัตตะอัตตกิลมตันดุโยคะพยายามมาจ่ายกูเตยอาทุเตนเนี่ยมาโตพยากรณ์เนี่ยฉะตัวได้ลั่นสิงอ่ะไอ้ดูกูเป็นมันนวลเดสิดัดเดสุเรกูยิ้มมันได้เสร็จอะลงอยู่มาเปล่าเนาะมามาเลยจ้ะปาลายอัตตกิลมตันดุโยคะอยุธยาหรือมัตตะถ้าจังอลุลุอะมะเลซินซาซาเลลุจะบาหรือปกละติฏะอะนี่ไม่เข้าเปล่าอะกูก็จ่าได้อ่ะอทุอะปยาๆมะเลมะบา ตะชูเลยเวตะชูเลยเปิ้ลหลันเลยกว่าตรีกว่ามิหน้าหน้าอยู่อ่ะต้วยอยู่อ่ะเนาะมามาเลยจ้ะโหลจินโซอ่ะแลเปลี่ยนทางเนาะขะเหมียแลอะห่มมาเลยจู้ซ่าอ่ะแล้วบ่งเนี่ยเปิ้ลหลันเลยสั่งกันสั่งกันเพียงนี้ตะชูเลยตรีลงลงอยู่เมยนี่หน้าหน้าอยู่อ่ะแลเป็ดอยู่อ่ะ
တချို့လည်းကလေးနိုင်ရည်ကြမြေရည်ကြလုံရည်အဝတ်ကြီးကျလုံလိုက်တာလို့အဲ့ဒါဘယ်မှာလို့ပြောကြမလို့ပေါ့ကြားကြတဲ့အတိုင်းပေါ့အဲ့ဒီလိုလုံတော့ဟုတ်မလားဆိုရဲအဲ့ဒါအတ္တကိလ္လတာညောရတယ်ပါတော့ကြီးပင်မအောင်လုံရမလို့ဘုရားကုရဏမဟောပါဘူးနော်မှန်ပါရဲ့ဆရာပင်မအောင်ကိုကိုနှိမ့်ဆက်တဲ့အနေအချင်းလုံလာပြီဆိုမှပဲအတ္တကိလ္လတာညောကဆိုတဲ့အယုတ်တရားပဲဆိုတော့မှတ်တို့ဘုရားကုရဏများချသွားတယ်လမ်းချင်းဒါပြောပါဦးတက်တက်သားသားချမ်းချမ်းသာသာနဲ့စိတ်ချမ်းသာကိုချမ်းသာနဲ့ဘွားမှာတရားရဟုတ်ကဲ့လားမှန်ပါရဲ့ဆရာဒါကြောင့်သူ့ဘုံဘောအိပ်ပြီးကျင့်ငါသူ့ဘုံဘောအိပ်ပြီးတော့ကျင့်မယ်တရားမရရင်ငါမထားဘူးဘုရားမကြိုက်အတ္တကိလ္လတာညောကနော်မှန်ပါရဲ့ဆရာအဲ့ဒါရင်တချို့ကလည်းပဲခုနပိစတပအကျင့်မျိုးလို့မဆိုးတော့လည်းပဲသင်္ဒူယောမဆိုတဲ့အတ္တကိလ္လတာညောကတက်ဝင်ထားတဲ့ပြေဘုံကျင့်ပြီးကြီးရှိသေးတယ်တချို့ကြတော့လည်းသမဲမစားဘူးသမေမဇာဘာဇာကျင့်ဘူဒီပြုတ်စားပဲဒီပြုတ်စားနော်မှန်ပါလားဗျာဘူးရွယ်ပြုတ်စားအဲ့လိုကျင့်ကြပွားများအာထုတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လည်းရှိဒါကတော့တမက်တကိုလူချင်းတော့ဟုတ်ပါဘူးငါတော့ရှိုးရထင်ပါတယ်ဘေးရမြင်တော့အထင်ကြီးရောအမသမင်းလိုဟင်းလိုကိုကျင့်ရကျင့်တယ်မတော်တော့ကိုကျူးစားတယ်ပြန်မှန်ခံတယ်သိကြည်ကျူးစားကောင်းတာပဲနော်မှန်ပါရဲ့ဆရာခမင်းလုံးလုံးမစားဘူးဘူဒီဖျားပြီးတွေပြုတ်စားတယ်ပဲပြီးတွေပြုတ်စားတယ်ဘူးရတွေပြုတ်စားတယ်သိကျင့်တာပဲတစ်ခါအထင်မကြီးဘူးလားကြီးပါရဲ့ဆရာအေးအယူလို့ရင်အပေါ်ကယုံနော်မှန်ပါရဲ့ဆရာပညာကြီးကဘယ်တော့မယုံဒီကောင်အယူပဲဗုဒ္ဓတွေလုံတယ်ကောင်းပဲတချို့ကလာကြည့်သေးမီးလို့စားကျင့်ကြားဘူးကမီးလို့စားကျင်တယ်ဆိုတော့ဘာလဲမေးစရာရှိတယ်ငပြောပြီးတို့တင်မောပြီးတို့ဩဇာပြီးတို့နန္ဒာပြီးတို့သီသီဝင်လာပေါ့ကွာနော်မှန်ပါရဲ့ဆရာကောင်းပြီဆိုတာတွေချဒါတွေစားနေမီးနဲ့ချက်တဲ့အစာအာဟာရမှန်သမျှခဲဘောစင်တွေအကုန်ဖြတ်အကုန်ရဒါလည်းအထင်အမြင်ကြီးစေတဲ့အနေအားဖြင့်ရှင်းကြပွားများတဲ့အလုပ်ပဲအမှန်ကသူ့ကိုယ်သူအငတ်ခံပြီးပြင့်လို့ရှိရင်လည်းအတ္တကိလ္လတာညောကတဲ့ပါနော်မှန်ပါရဲ့ဆရာကိုကိုပြမနွမ်းနယ်စီတယ်ခေါင်းမစီတယ်ဆိုတဲ့အနေအားဖြင့်ပြင့်နေတဲ့အလုပ်ငါတော့တဲမယုံဘာလို့ဆိုတော့ငါတို့ကလက်တွေ့တို့ပခုတ်ဦးသူပခုတ်ဦးသားတွေမှတ်မိပြီလားပြောတတ်ပါအောင်နောက်နှစ်ပေါင်း30လောက်ကအော်ဒီစိတ်ဓာတ်ဒုက္ခကောင်တောင်းမှာဖြောက်စိတ်ပင်အောင်ဓိရောဓသမာဘဝင်စားသွားတဲ့ရဟန္တာတစ်ပါးတို့တော့ကိုယ်တိုင်းသွားကြည့်နော်မှန်ပါရဲ့ဆရာကြားဘူးရတယ်ကွာရဟန္တာကဓိရောဓသမာဘဝင်စားကနေကြတော့မြို့ပေါ်ကြောညာဝင်ရတဲ့ဟုတ်လားမှန်ပါရဲ့ဆရာသံဘူးလားသားပါတယ်အဲ့ဒါသူနာထားကြီးတနေကိုတနေကကြီးအစကိုမစားဘူးဒါတော့ပြညိုရဲကောင်းလို့အစာမစားဘူးအာရသိကြီးပြီးနေတယ်ထင်ရယဟန္တာတကိုးနဲ့နေကြတော်မူတယ်လုံလုံဆုံးမစားဘူးတဲတော်ပါလားလို့ဖေးရပြီးတော့ညိုရပြညိုတာလည်းအစင်ငယ်အစင်းသားမရှိတဲ့လူများဒီတဲ့နားထောင်အဲ့ဒါမိမတွေပူများတို့ကကိုယ်တိုင်တွေ့ရောကွာဒီဟာနာဏိရောဓသမဘာဝင်စားမလို့ပြညာသရံရတဲ့အချိန်ကစပြီးတော့တောင်ပေါ်တို့ကအရင်ဆုံးရောက်နေဘယ်လိုပုံကူလဲဘယ်လိုလူလဲမဟုတ်မှတော့ပြီပါပြီကြောညာဝင်စုတွေကဒါရင်သူဘယ်လိုအလုပ်တွေလုပ်လဲလို့သူကအကဲခံဟောအချိန်တန်တော့ဤလေလာရောဒီရောဓသမဘာဝင်စားတဲ့အချိန်နဲ့ဤရောယောက်ျားတောင်မှမပေါ်လာဘူးမချော့လို့လာကြလက်ထဲဖျောက်တိုင်းတုတ်ကလေးတွေနဲ့နော်မှန်ပါရဲ့ဆရာစပြာခဲလေးနဲ့ပူဇော်ပဲလှူပဲဟုတ်ကွာသူတို့ရင်ပေါက်သူယုံသူနဲ့လာကြဒီဝါဒနာမျိုးရတယ်ရှိတယ်ထူးထူးဆန်းဆန်းဆိုလို့ရှိရင်အပြေးလွားသူ့ရဲ့ငါကောင်ဥကင်အောင်ရောက်ချင်တဲ့ဆန္ဒရှိဒါမှလည်းမွေပန်တာဘူးဘာမှလည်းမစဉ်းစားတာဘူးအဲဒီတော့ဒီတော့သမဘာဝင်စားသွားတဲ့ယဟန္တာဒီတော့နေ့ဖို့မှထိုင်ကြည့်တယ်လို့ရှိရင်သူကဲတာခနေတာကုံတော့ရောအစာမစားဘူးနော်မှန်ပါရဲ့ဆရာလေနိုင်လာကြည်လားလို့အောင်းပြီဒေဝတတော်ဓိဝနာဘုဒ္ဓောထူလို့ဘုရားလက်ထက်တော်ဒေဝတာကြီးလည်းရှိပါတယ်ဒေဝတာကြီးလည်းဒီလိုရှိုးပြသွားတာပါပဲဒေဝတတော်ဒေဝတာသည်ဓိဝနေခါနဲ့နာဘုဒ္ဓောအစာကိုမစားဒါရွေးတဲ့ထူလို့စူဖြိုးလို့ကိုရှိဝါတော့ကိုရှိနေတိုင်းနေတိုင်းတဏီလုံးအဖို့မှာအစာရည်စာမစားဘဲနေဒင်းဟာဝနိုင်ပါမလားဟာမဝရပါဘူးဆရာခုတော့သူဝလိုက်တာဖြီးလို့ဟုတ်ကလားမှန်ပါရဲ့ဆရာဒါရဲနေတာတော့ကြီးဒူရာကြီးသိချင်းကောင်းတာပဲအစကိုလုံးဝပြတ်တာအစကိုလုံးဝရတာကြီးညိုကြဒါသူရှိုးရခေါ်တဖယ်သားအထင်ကြီးတော့အမြင်ကြီးတော့လုံးကုန်လုံးကုန်သေးကြကြီး
to be a majority alone. You know, name is our name. You know, I'm not going to be there. Supposia, Wadia, I don't you. That would do you to feel white house. There's a whole room with that, you know. Need on his own yama, a little dog, no. My father, yeah. Yama, Luman Yama. Ludu Liba, Magine, a chima, a sasa. You know, Nigan, some chat, I got. A ten G to our Mimi Kuma. You know that book, goody, poor me, I love. Hola. My mother, you look. And I don't say that you are down when that is. You know the mother when that is. You had to let you. Then they won't tell you, I'm tired of you, Bama, as I am so. Betty, my salaries, yeah, yama. Could have never pulled me out, no. My mother, you had to do a dang, I mean, there, mounted down, nosy boo, meaning to the chair of a roof. Hola. My mother, era, do like who, eh, go and go, yeah. You know, every little Yuri, I am a man. Dia bibisa jin ni le bilu jin ni le do lu su ri le pinya nyet si ya ba ma ma shi do hout tin tamya le thu la yin ah pe cha hout bi de ge pogu ri pogu mya be he do phie la bo no ma ma le sia da ja a ra ku bain pinya jit pinya man ta long da ba ra ma shi de lu za so lo shin ta pe long da bwa lo lu le khan lo ma thong dai mu thong ma la ma thong dai ba lu mya lein dai yong ma be ตัวเนี่ยเลยได้ยุบออกมาแล้วอลิงค้าออกมาป้าจ้ะโกปัญญาเยอะๆตะลุงมาสิถ้าอย่างเตชาจิถ้าว่าอะคุณญาติเสียกูรอเมียขอถ่าได้อัตตะกิเลสมันตันหลุยโยกาโกโกเป็นมันน้อนเนี่ยเอาหลุดไปแล้วเจ็ดจั่นดีได้อลุดีอยุธยาขอพญามาใจนั่นแหละนั่นแหละมาทันเนาะมาแล้วเอริอัตตะกิเลสเกิดมันตันหลุยโยกาสุดะ เบกูเย็นใหญ่นี่แหละอเจจันอยู่สรุปเช่นตะเม็ดโหยากออกมาล่ะไม่ยากออกจ้ะยากป่ะกามตุขันลิกะหลุยโยกะตะคู่ละจังกามตุขันลิกะหลุยโยกะสรุปกามะกะงาอย่าเอากามะกุทุกข์ชันตาอันลิกะหยิตวยจินอันลิโยกะอศีนะงาอย่าอายุกามะกุชันตาเนี่ยชีวิตจิตลงจินเนาะ มามาเลยจ้ะเอ้าอย่าอดิเวยပြောอ่ะเกตางานะระดาပြောออกมาพี่ยิงกล้วยลงเสียรูบารูดาติยะเวยเท่าว่ะจ้ะอมัยตบอจ้ะถ้าจะตบอจ้ะสัพเพสัพเพยิงกล้วยลงเสียรูบารูยิงกล้วยลงไคดูบ่กว่าเนาะมามาเลยบ่อูดิโอดิเลิกเอ้างาอย่าเอากามกุเนี่ยปัดเตไปฉันน่ะมุชาพี่นี่ได้อิ่งขอเอ้าอิ่งเมียวดาอายุเตียขอพระยากรเหมือนกันเนาะมามาเลยจ้ะถ้าจะตัตตระเดติองค์เสระเดติดีอยู่ต่ออายุ 2 บา อัตตะกิเลสมันตันนิโรธกามทุกขังลิกนิโรธทุกข์ด้ออายุเตีย2บาไอ้นี้บาเบ่เบ่มันตัวอูอีนี้บาดุมะลามะกะมิสิมะปฏิปะอัจจัญญะภิญอีนี้บาเบ่เบ่มันมะลาอูมิสิมะปฏิปทาขออเลระบัวอเลจะเนาะมามาเลยจ้ะแค่เดนอลัวเดมาวมิเดเตชาปูไญญะเนสิ้นซาดาปะตา มิสิมาปฏิปดามิสิมาปฏิปอัจฉิญญะภิญก้องญะละสวาจั่วละดอมูจินดีดอกงลุตุกตะกงพ่นได้อะไดตุตุงางาลูระกาโตตะเม็ดโพโหลญินลุษิญภิญเอริอายุ 2 บาเยอายุเตีย 2 บาเยเอริ 4 บาเบ่เป่มามะญีลาเสียกูเด้นั่นแหละนั่นแหละครับเบ่เป่มานั่นๆเลยมามะญีไม่ซ้นเสียกูดิลีบากะล่นออกช่องชะอยู่ดิอเลจะเตะเด้มิสิมาปฏิปดาล้างกะตั้วมาเด้ ဟုတ်ကဲ့လားမှန်ပါတယ်ဗျာသူတို့ကတတ္တရဝါရလည်းမရှိเสียဘူးစင်ကြယ်အောင်အတ္တကိလေသာတန်ဒီယောကကိုပင်မနွမ်းနေစီတဲ့အပြင်းမျိုးနဲ့လည်းမသက်လားเสียအောင်စင်ကြယ်တန်ရှင်းအောင်ကာမတုခန္တိကဒီယောကငါးကြအောင်ကာမဂုံချမ်းသာမှုနဲ့ကန့်ညီမှုရှင်မှုလည်းမရှိเสียအောင်စင်ကြယ်တန်ရှင်းအောင်မမိမမိရဲ့အဲ့ဒီ၄ပါးမြတ်စွာဘုရားကိုရောမြတ်ရှောင်ရှားပြီးတော့တွားလို့သူ့ဝိတ္တဟူတော့ဂုံတော်ရမြတ
ကိုယ်ကိုယ်များလည်းဒီတိုင်းလာခဲ့ဒီတိုင်းပြင့်ခဲ့ကြကြံခဲ့ကြဒီလေးပါးဘဲမှမလားစီနဲ့မိစိမာပရိပဒါလမ်းကလာကြနော်မှန်ပါတယ်ဗျာဒါပေမဲ့မိစိမာပရိပဒါလမ်းကလာကြဆိုတော့ဒုက္ခချပြန်နေလမ်းစဉ်မှာအခုပြောတဲ့သတ္တရဝါဒဆိုတဲ့
Dadra Dedi Ayu, Osira Wara Zira, Osira Dedi Ayu. Dinabania, the Lamu she did a hat. Monsieur Alda. Machine Villa. Mamma is there. Now Lea Langayora. Lea is there. Lea. Lea. He did in the matter of Wahila. Why? Dadra Wara Lamishi, Mayola. Mayola Alda. Osira Wara Lamishula. Monsieur Alda. Pogula Dada Ada Zua, Loa, Mashibu Surya, do you the master Jenny Della? Mamma is there. He hobby. Yurumanama Kanangawa, but a madwoda of all I see. You young Larry, I think I said, Namaridina, and your money yarega, Madrawara, Logan Labo, no? Mamma is that. Osiriawara, Bogu Drawa, and in a Yoja Gomlu, Mishibu, do you the mad Logan? Dying Gama, you were at that Gilimadan Yoga. Phone and labor, phone and labor. Nay, Jalla, Miri, Jalla, Maywa, Nanaya. How Basuri Jodwao? Do you all? Two be out, Mabi out, you look the man under the case of Babira. Bauza. Bau. The Cardian do Lujalo Bure Cardian, do you all know? Mamma is that. The Lava Giramula? Yes. Dara Jimbo, do I do Lujalo? I have a time of Yalo Bura Mora over no. Mamma is that. Do they not Dala Waki? Tell me, Ada Gilvan and Yoga and Ludela. Luba. Kama Duka Liga New Yoga, Naya Aukamagone, Kamagon Chandane, Kanyi Do Aji, Shinne to the Aluba Bala. Bala, Benan Lalu Bama Kanja, you have Mata. You borrow Yada Kanja Yamji, Shiram Laha, Monsieur. You borrow Yada Kanja Yashi in here, a lunch out lying who are winning your own dear Sunday doer, all he needed a non-evalu jammer. Kata de yugli wari miya ma daaji ma wano. Mama rez. To dina laro la baanji. Yuba unna da unna da unne kanja jamsi. Yukana unne kanja jamsi. Yada unne kanja jamsi. Poda ba unne kanja jamsi. Baanji. No? Mama rez. Baanji. Naya aung kamgung diyane. Kamgung chanda mu ne kanyi jinsu le alugaro. To dina ma tlesin kajin sinje tan shimbari. No? Mama rez. Tajan. Ti eson liwa ale jaga. The Beguma Mani Matuel, Missima, believe it as with a luncheon. Tanjasa Yakurama, Chadia of Wood and Luncheon, a dying. You have mimicked Lungansi in the Kua Puvi Nale Tai. Don't Lungansi be a non-sensing Java and Azra Bita, no? Mamma is that. Good Lungansi at the Bawa. You look non-sensing Java to the Debe Yata Bita. Do Lunga and Yalung did a Lungansi in the Kua Mientat. The Lungansi of Banani Bo. Hagala. Mama Reza. Bellungazin of Bersone, Tini, Bo, Bizima Brivra, Majaro, Nale, no? Mama Reza. Nale, the poor Shanga Dina, Shanga. Ezro Mamo, Bama, and Namu, a Kugoda Dadra Wara, Uzira Wara, a Sonabar and Namu, Ada Glimatan, New York, Kama Dukanika, New York, Duga, Yogian, Nabal and Namu, Diliva, Bebe, Lana, Bebe, Titi, Bebe, Nini. Look at Uluaki Yahu, Loma Kane, eh? No? Mamma is that. Taya, Yizuma, Ada Gilimadan, New York, I should a Yodia. Kama Dukan, Dika, New York, I should a Yodia. Idianaba, and Badelazi out there. Do a Pavia Kuromia Kuro, right? Payaki on Jinzin Karan, Dugra, see, I come in John Jin Agamula. Mamma is that. Ada Gilimadan, New York, Lukayakuro, Pian Hobart, and I look at Ada Gilimadan, New York, eh? ပါကြောင့်ဘယ်မှာနွားနဲ့ခံပြီးတော့ချောင်းနေပြီးကျင့်လာတာကျင့်နေမှာဒါဖရာကရုပ်တရားမဖြစ်နေတော့အစာဖြတ်လေမှာပဲဖုံးမချမီကိုရောမြရတဲ့တတိဝလာနဲ့မြတ်တာတင်းနေပြီးတော့အလောင်းတော်မြတ်ကျင့်ကျင့်တော့တတိဝလာလည်းပဲတောင်းတော်တင်းနေစားတော့မှပြီးတော့ဒါလည်းနေရာမကြဘူးငါလောလောပါတနာရီရှိသေးဒီအစာရီကတောင်းပြီးရှော့လိုက်ဦးမှာနေပင်အောင်ကြရတယ်ငါစီးဝိုင်းတဲ့ကြရတယ်အသီးကောက်ပြွေးပြန်တော့လည်းပဲခေါင
Dale bie su bira. Eh nga damne khui bi thai de abor de re ja de a bi da le nga yue ba raw me. Thon di u do ahara sa phat de ku ka no. Ma ma le sa.
ပေါ်လာကြတဲ့အသီးသာမြွေးပါတော့မယ်ဆိုတော့ဘလောက်ငါတော့နော်မှန်ပါတယ်ဗျာတဇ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 ာနဲ့ရတယ်နာလေးနဲ့နေအသက်ကလည်းရုပ်တည်းပြီးကောင်းတာမဟုတ်မသေးသေးတော့ဒါလေးနဲ့ပြေးပြီးပြေးပြီးလဲဒါလေးနဲ့ဖြစ်သေးတယ်ဟဲ့နေတာပြေးတယ်ဟဲ့နေတိုင်းဒါလေးငါဖြုတ်လိုက်ဦးမယ်ဆိုဖြုတ်လိုက်နောက်ဆုံးကြပါတော့နန်းတလုံးပဲတစ်စီညမြွေး 3 ဆောင်ပြီးတော့ဘုရားမဖြစ်ဖြစ်အောင်ကြိုးစားအားထုတ်တယ်ဟုတ်ကလားမှန်ပါတယ်ဗျာနန်းလေးတလုံးတော့အာရဖြစ်တဲ့3 ဆောင်ပြီးတော်ပြီအာလေးကဖြတ်လိုက်3 ဆောင်တော့ဘုရားမဖြစ်ဖြစ်အောင်ငါကြိုးစားအလောင်းတော်များကြိုးစားလိုက်တာဘုရားဖြစ်လာဆိုဖြစ်ချပါဦးเนาะမှန်ပါတယ်ဗျာဖြစ်ကြလားမဖြစ်ပါဘူးမဖြစ်ပါဘူးအဲ့ဒါကြောင့်အဲ့ဒီလိုနန်းတလုံးပဲတလုံးသာပြဆိုတဲ့ရာဝတ္ထနဲ့ပ
No. Mama is a. Ah, raga biya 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 laro. Ayugo ye den. Chau kambi agon bala amyayi soyo. Ato nere. Deya ato de zinya na zinya jwa ye zinya un. Lero mousha. Alau mamiya. No. Mama is a. Zinya un zinya un ba lesha ra mou lero abya biro. Daime lo. No no ga ato ga de. Mama ba ashen kongo. Di mama ba ashen nene piandri ya bi juza vita. Juza vita ro ta na ina tabi ya. ပြန်ဆင်းရင်ဒါကြောင့်တင်းလုံးလေးပြတ်တဲ့ရုံလုံးလေးပတ်တယ်ဆိုရက်နာမြတ်ဇမာမြားလည်းလာဒရီပေးကိုရောမြတ်ကလည်းအလောင်းနဲ့မြတ်ကလည်းဒီနေ့ဆင်းရင်လို့ငါလုံကားဒီမဟုတ်သေးပါဘူးအတ္တကိလေသာတန်ပြီးတော့ကကိုပြန်မနွမ်းနေသေးတဲ့အနေအချင်းပြင်ကြံပေါ်မြတ်အားထုတ်မှာဖျားပြစ်မယ်ဆိုတာမဟုတ်သေးပါဘူးရာဝတာအားဖြင့်ညတောင်သုံးပါပဲအဲ့ဒီအခါမှာလုံငန်းစဉ်ပြင်ပြီးတော့ ဆုံးခံနေကြတပိတ်တော်လက်ဆွဲပြီးတော့အရာထဲဆုံးကောင်းနော်မှန်ပါရဲ့ဆုံးကောင်းဝင်တော့အလုံးကျွေးဖြစ်နေနေကြတဲ့ပင်ဆွဲငါဦးကနှကောင်းရှုံညာပိတ်တော်မင်းသားကြီးစန်းကွာအစာငါရင်ကခံပြီးတော့ကျင့်ကြံဒုက္ခမှာဖယားမှာမဖြစ်ဖဲအခုတော့တပိတ်ကြီးလက်ဆွဲပြီးတော့အရာထဲဆုံးကောင်းတွေ့ဘယ်တော့ဖယားဖြစ်မှာတော့ဒီလိုဝါသူစားတော့ကျင့်ကြံပွားများအားထုတ်တော့ကွာနောက်တော့ ဒီပိဋကမေလာတို့အလုပ်ကျွေးလုပ်ပြီးလက်အပိုးပဲသူနဲ့ခွဲရတယ်ဘုရားဖြစ်မှာမဟုတ်ဘူးဘုရားဖြစ်ဖို့အချိန်မျှော်လင့်နေတဲ့ပင်ဆွဲငါဦးကနော်မှန်ပါရဲ့ဗျာအဲ့ဒီအစာကြီးအသိခွဲလို့အလောင်းတော်များတပါးကြီးခွဲခွာပြီးကြင်ကြံပွားများအားထုတ်အစာဝအောင်စားပြီးတော့ရာထအားဖြင့်ညတောင်ကြင်ကြံပွားများအားထုတ်နောက်ဆုံးကြောင်ဘုရားဖြစ်ဟုတ်လားမှန်ပါရဲ့ဗျာဘောဒီမင်းရဲ့ရှင်မင်းရဲ့အောင်မြ
ခန္ဓာနဲ့ကဘောမှာလာတာမြင်တော့စိတ်ဓာတ်ပင်သားလာငါဥဒ္ဒတိုင်ပင်သားဟဲ့အစာရည်သာဝါလောင်စာရည်မှာဖျားပြောင်းပြင်းတဲ့လူဘယ်တော့ဖျားဖြစ်မှာတော့တို့လည်းအသင်းမင်းခွဲလာတာအခုတို့စီလာပေါ့ကွာဘယ်တော့မှသူ့နေရာထိုင်ရမပြေးနဲ့တောက်ရည်သုံးရောင်မတင်းနဲ့ဝူကြီးဝင်ငယ်မပြူနဲ့မပြူစရာဆိုတော့ရှိပြီးတော့ငါဥဒ္ဒနေလိုက်ကြတာရသော်ပြကိုရမေကတော့ဖျားစီဖြစ်လို့သူတို့ကြည့်ပြီးများတယ်ဆိုတော့တရားဥဖို့မလို့လာဒါနဲ့သူတို့ကမလုံစရန်းဆိုပြီးတော့ဝူကြီးဝင်ငယ်မပြူစရာဆိုတော့ရှိပြီးတော့နေကနေပြီးတော့ရသော်ပြကိုရမေအနာနီးလာတဲ့အခါကျမနေတိုင်းတပိတ်စီယူတဲ့လူကယူနော်မှန်ပါရဲ့ဆရာခြေစည်းအင်းမြင်တဲတဲ့လူကတဲခင်းတဲ့လူကခင်းတောက်ရည်တုံးရည်တီးတဲ့လူကတီးနေရာထိုင်ခင်းပေးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကပေးဒေချာကြီးအဲ့ဒါဖယားကိုယ်တိုင်မြေသားနဲ့ဖယားမသိရလားမသိပါဘူးဆရာဟမ်ဖယားကိုယ်တိုင်မြေသားနဲ့ဖယားမသိဘူးတဲ့တရားမမြင်မဲ့နဲ့ဖယားဘယ်တော့မမြင်ဘူးဆိုတော့မှတ်တာနော်မှန်ပါရဲ့ဆရာတောသောဓမ္မနာပတ္တိသောမနာပတ္တိသောဓမ္မပတ္တိသောမပတ္တိသောထိုပုဂ္ဂိုလ်ဒီဓမ္မတရားကိုနာပတ္တိမမြင်သောထိုတရားမမြင်သောပုဂ္ဂိုလ်ဒီမန္တာဖယားကိုနာပတ္တိအနာကကြည့်ပြီးတယ်ဘယ်တော့မမြင်ဘူးတဲ့နော်မှန်ပါရဲ့ဆရာသောထိုပုဂ္ဂိုလ်ဒီဓမ္မတရားကိုပတ္တိမြင်သိသောထိုတရားမြင်တော့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ဒီမန္တာဖယားကိုပတ္တိယူစနာပဲချရနေတော်လဲအញ្ញမပြဒီနေဒီကြမှာလက်တူရချင်းပင်ဆိုရင်သာဘူးဘုရားကိုယ်တော်ကကြွလာတာဘုရားမမသိကြဘူးသိရလားမသိပါဘူးဆရာ။အေးနောက်ပြောဆက်ပြောကိုရောညဓမ္မစစ်တာတရားဟောလို့တရားတဝက်တစ်ပြည့်ကြာကမှသောတာပတ္တိမညာဆိုင်လို့တရားရူရကမှဟာဘုရားအစ်စ်ဖြစ်နေပါလားလို့ဒီမှသိဒါမှဘုရားမြင်ကြတယ်နော်မှန်ပါလေ။အေးဒါကြောင့်တို့အလုံးတော်ပြဒုက္ခရစရိယာ6နှစ်ကြောင်ပြည့်စင်အခါတုန်းကဒီစဉ်အခါတည်းကအခုပြလာတဲ့နန်းစဉ်အရာအဖြစ်ကိုယ်ကိုပင်မနွမ်းနယ်စေတယ်ဆိုတဲ့အလို့အဖြစ်ပြည့်ကြပွားများအထုတဲ့အလို့
Ada giri dan di yoga kip de lu. Nyasa biya kumaya pe syaro bu, no? Mama ya sya. Eh, daya. Aku biya tada tadra wara, tadra dedi diudo ayu. Ousira dedi diudo ayu. Ada giri dan di yoga diudo ayu. Kama dukan lika di yoga diudo ayu. Ayu dia. Ayu naba ne, ayu dia naba. Mami ya? Mami ya sya. Ayu naba ba naba. Nanti aja. Ayu nama ali. Degra. Eh, hobi degra hobi. Lelu. Tadra dedi. Tadra dedi ni. Ubi dia dedi aja. Ba, ba dedi. Nama yang cakap zaman ni. Ba dedi. Ubi dia dedi aja. Eh, ayo lulus sama. Tadra dedi ni ubi dia dedi lah. Mama aja. Ayu nama lah. Mama aja. Hari ini nama bebe aku melayu lah. Melayu. Lebih dari dua mela. Mama aja. Tiada ayu dia nama. Ada kilometer di yoga. Sudah? Ada kilometer. Hei, hobi. Ada kilometer. Ada kilometer. Di yoga. Di yoga. Kama lukan liga di yoga. Kama lukan di yoga. Kama, kama. Kama lukan liga di yoga. Kama lukan di yoga. Kama lukan liga. Kama lukan liga. Niyoga. Niyoga. Naba, no? Mama reza. Ye diya nabam de ula. Mama reza. Tadra dedi zira bama lo jano. Bogo tada wa amati da waja. Oh ya. Now sumpi krima bichari. Tala na sebi ya jaya gaona. Tadra dedi zira bama miyere li yuwe yuwa ula. Mama reza. O zira dedi zira baro. O wapya de ayuwa. O bi. Ada girvina niyoga zira baro. Bogo bima on jine. Adi. Kamu tu kan ikan dia wajib baru. Ngaji ayam kamu jenis dia macam. Ngaji ayam kamu gongchan dah tu, kanjar di jenis dia. Nale lah. Nale aja. Paman dia lewa mula. Lewa aja. Hari lewa berapa minyak ulah? Mama aja. Leja lewa dua lah. Mama aja. Kaji korang. Misi mah beri beda. Aje.